Hi guys, welcome back to my channel. To aji to khala video nohoi, aji to apni khan ke kiba ekta request kuribo koina etu video bana la ase. To etu moikhan la bosti Kramsa Model Village Semi Baptist Church, etu church etu bana tu complete nohoi na ase. Etu this coming Sunday te, etu date 16 April te, etu kun kun donation kuribo pare, etu morom para apni khan 1 taka, 2 taka hoile bi morom para moi la viewers khan kiman ase, eni apni khan kuribo mon thaka khan, Isor la kam kuribo mon thaka khan, 1 taka, 2 taka hoile bi donation kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Aro apni khan jodi etu donate kuribo naparile bi, morom para video tu share kuri dibi, enika hoina manu bishi ke share kurina, Isor la kam kuribo mon thaka khan ke enika modot kuribo dibi koina etu video banai di ase. Aro etu moikhan jati alag alag, Semi hobi, Ao hobi, Lotha hobi, ki ki jati bishi thakile bi, etu church tu alag alag hoile bi, Isor tu ekta ase, aro church bi tu, etu bi ekta he ase. To apni khan morom para etu Semi la ase, Ao la ase, etu apni khan sob jana ase, apni khan moi nokoile bi. To Isor tu ekta ase, to Isor kam tu apni ki kura ase, etu Isor manu para najanile bi Isor para jana ase. To morom para apni khan moi la PhonePe la aro Google Pay, etu khan moi la bank link sob moi description te bi lagai dibo aro etu screen te bi lagai dibo. To morom para apni khan kiman pare, 1 taka, 2 taka hoile bi apni khan morom para modot kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Aro etu next, moi la next video te apni khan kiman donation kuri dishe, kiman kun ki dishe, sob moi aro bi details para loi kena etu church te lagai dia la etu khan sob moi details para video banai kena aro bi dikhai dibo apni khan ke. To morom para apni khan ke request kuri ase, etu moikhan Semi Baptist Church, etu Kramsa Model Village Semi Baptist Church, etu church complete nohoi kena ase. Etu church la bi olop bosti notun hoa para iman poisa tu iman nai, to church complete nohoi kena ase. Etu this coming Sunday te donation la church moikhan etu kura ase. Etu apni khan Isor la kam kuribo mon thaka khan morom para 1 taka, 2 taka hoile bi modot kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase de. Aro moikhan etu bosti te church kinika bana ase, etu clip moi olop dikhai dibo, photo khan bi olop ekta duita lagai dibo. To etu khan bi olop sai dibi de morom para cho. Aro apni khan sob ke thanks di ase, aro Isor para bless kuribo dibo de cho. Bye bye. Kümtsülau alhoshe, Sumi Baptist akukuho Kramsa Model Village. Ina ajine kya kesha kyunye, ajine khala, ishi nyungye JCB sanyue. O nyungye tamono akümla hutubani, dikon koye shi, akümla shancho. Huno, Pastor kishani, New Gambra, Augustine ato kauno no pastor kishi zani. Panana amoko buku. Ina akuko compound. Ning yeshi. Akümla shanke bi. Video bi pesna. Nong dum slo bialan de. O tamo na kirin shi salo ne. Cho alhoshe.